Kono ya kisa phai de. Aita. Yang phai tan. Phaio, nainani ya. Aro basa phai kisa kok sapala no, buchu bura kwbangma. Oboni bisai wngkha. Onek bosor age. Are sapai di ta. Side wall kono drain kwrwi, kusu kwrwi khe bo bor tongsinai hino. Oh! Titi, titi. Mwtai ridi. Buphuru, buphuru lama ba hamnani ye. Ang rinai, rinai, rinai hinmangno usuk din wngkha, usuk bosor wngkha. Tak phonto khaijakya. Ang tongnani jaga ro tongnai sino je basong. Mo kuak te kuak te ang nok se panang tong. Sobo rinai rinai hin saba. Jesa sorkar, sorkar ongno ta, ang bo boro public rok ri manjana. Wngnai, wngnai, wngnai. Ni noro boldar khikalai wal rinai, ni. Tabuk jora bo nongni o parani MLA tongo hinwi khnamani bo le phai di na phika nongni. Hingke nong parani neta, neta rok hini, neta rok himwi tongnai borok le o lama khainani bai kunu chaithokmung kwrwi. Borok, borokno sajak jago, o rinai, obo swnamwi rinai. Usuk jora swnam rinai, ano tabui hi, himna lama se kwrwi kha. Sadono samang samangwi mo itno bojak kha. Ang naidi, himna lama kwrwi kha, ano it simano. Ani cherai masa cycle rok chalok jago, ang o yang tei lama saplawi ang himri jao. Ang tobo kakhlai kha hwnkhe ang aro ha dabwi rio. Hwnkhe tabwi hi, tabo khe mo se ani nok se panang tongkha, ang nok se tongna jaga tonglak kha. Tabo nok le biyang thana phaimani? Ang khai ko kiching chwngno mari sara thanani hinwi phaijama se. Lama hamya tabo oro achuk laima tongkha se. Ate o daibal naising tongmani. Mo khai Radha Kopra para. Bo bisi under o kwlai bo. Mo, moda mo khai chini Teliamura sub division o kwlaio. Gram panchayat, panchayat ni bung tamo? Panchayat ta chini mo khai Tikormo panchayat no wngjago. Tikormo panchayat na? Hwnkhe o lama bwswk bo bisini simi nosto wngmano obo hai khe je o lama de, o lama age ontoto aborok le ang aswk hisabo manjaya ba, ang abo haini obigota kwrwi ja, ang apni songo sao. Mane onek bosor no mo je ba age je CPM sorkar ni amal thakya. Moni bagwi onek budget phaio phaio hinwi khwnao mo lama ni proti kunu kajkormo khaimani kunu nukjakya. Obo je bai mani khe taklai watwi da bai na agini kwbai. Oro ontoto ang mo gram thakya ni borok nwi sao je mo hai khaiye. Oro ontoto chini elkani bisingo no urni kaisa tongo Bimol hinwi kaisa. Ang kaisa. Ontoto ang 3 ghonta ha lurikha, mane Bimol lurikha 2 ghonta, 5 ghonta ha lurwi se mo hai khe kisa nar tonma nagi. Er pore khai tabuk je, o bortoman sorkar ni amolo. Moro mo itholni khaini khai phaio. Aphuru sakang bokno je mo ekta side khaiwi, side wall khaiwi. Mane carbol phano khainani, box carbol phano. Tabuk to ADC sorkar bo tongo, rajyo sorkar hapang bo tongo. Bo sorkar khai paimani obo. Obo khainai khai ADC ni khala khai, wngkha no khaio. Mane rajyo sorkar no khai. Rajyo sorkar, ADC, ADC to ya. ADC borok khai manja ekhon, borok sao poriskar no. Je bongni samung khaide bongni onek dabi gula tongo, borok no khaikhe nai kho, hwnkhe chwng ba tabuk se miya se phaijama chwng tamo khai manjanai borok. Bortoman ni sikar to, security riklang thango. Hingke aboni phole se hingke chwng mo je mo lama twngsa, o ekdom tabuk bazar kwtal kaisa tongo, nutun bazar hinwi. Aboni hoite ontoto chini mo ontoto oro 2 kilometer ba 1 kilometer ni, 1.5 kilometer ni poriman. O je high school bai. Aro simi bo lama ma Nokhotal school bai tumuk kwrwng hwnkhe. Ontoto chini oroni cherai khwnai school jan bahana khaiyani onek sujog subida manjak khamun. Emna lama se kwrwi. Nongni oro MLA le saba? MLA de? MLA ba saba tabuk bortoman ba sorkarni tabuk government sorkarni under o khai tongnai rok ba chak chini kosorong ta, Bikas songrok. MLA se, MLA, MLA. MLA. MLA, montri MLA ta. Montri MLA khe to abo khe to tongo tongo, aborok buma ang manjaya, abo ang sai manjaya. Otul, Otul, Otul. Otul da? Otul Debbarma. Otul Debbarma. Oro kunu jorito kwrwi khai phaiya chini gram bisingo hwnwi borok phai kung khaiya. Oro kaisa agi ontoto kone mane kainani machine kainani. Aboni borok kaisa agi wngkok laikha oro ang sapaikha. Oro o pump machine kaisa kainani. Ai khe mo lama ridi hwnwi o lama rina phuru borok mono khai phaio. O MLA phai tini phaikha. MLA waisa bo nukya khoro. Vote rok le sanai sadi san. Vote se san pai. Vote khe abo vote ba tai sana se kok rita. Vote phuru khe hayo ta. Aphuru khe kuno je kuno sorkar ni amol pha abo phai abo. Abo kuno ami song khoi kri anthani. Samung ni somoi khe? Samung ni je khetre hingkai paikha hingka paikha tai krikha. Sorkar ta bai khe paikha. Ma sophano phai ba elkaro ta munglai tongkha. Bo bahai obostha choli tongkha. Lama de kwrwng kha. Je hapango tongnai rok to lama ni kuno bagwi problem kwrwi, twi ni bagwi problem kwrwi, current ni bagwi problem kwrwi. Oro se kaisa tongo. Mane ko supply kaisa kainani bagwi. Je oro lama khai phuru mo lama khai phuru ta. Mane goto age moni tabuk age bo tabuk je mo lama boi thangnai rok. Sao je tabuk gari khaina nango. Oro nwng oro supply kaisa achuknai. O supply khainai je engineer phai thang paikha, tamo saka nungra mungra para oro nwng oro supply rimaya. Ahai obostha. A engineer sabo sa? Engineer mung khe manjak yang. Chini borok da? Chini borok no. Jamatia. Abo phainai khe. Nini mung khe? Ani mung Somuk Debbarma. Bo kamini? Ang o Radha Kopra parani no. Ar tei kaisa sumuk kaka. O para o bwswk poribar rok tongo, bwswk nukhung tongo? O ba, jodi o moni bisingo ontoto oro 300 hoite 250 poribar tongo. Ar tei kaisa chwng thang Yang par, yang par chwng kunu sujug subida maya. Ar tei kaisa chwng thangwi chwng nukha aro lama to kwskwrwi kogwi thangkha. Bridge kaisa Bimrai para hinwi kaisa tongo, abono ang sao na. Bimrai para kaisa bridge hinwi onek bar bar je wng sorkar bortoman se porichalona khai tongnai, borok saka oro bridge kaisa phainai. O Bimrai para. Hajing thangmani je, Ar to lama kwrwi khe. Tamsi bumung khamo. Osi, osi, osi. Bumung khe hai bui osi pharo kento osi soya bumung. O ami song tak thang phaima jaga. A dokholo bini para khamo dorobo kaisa bridge khaina bagwi abo onek estimate wngkha hinwi, mane onek engineer phaikha, pothe pankha, abo bo ses. Biyang thang no rang rok. O budget biyang kwma. Je kunu sorkar pha bises khaina mothong kwrwi kha. Emne khe o lamani bagwi block rogo kunu application nongni koimung bwlai rok yapharjak da? Prai rijak. Khai paiya, tam khai. Phano se chatjak ya. Ye mono kunu deksun bobor khai paiya. O lama to pura kuakjak se. Hospital logo ba porinai rok thangnai ba khe thangman. Ari lama gari, o gari khe jor twi ma tongnai. Lama kwrwi. Lama kwrwi, ahai ma thang. Ma haino buini nok chukti khe thang khai kheto botok thang bo. Yang thik khe bo kiri bwlwi. Lesu bagan ekta lama kwrwi da. Main road lama. Abo bai chwng chukya. Hor sal khe thangraya, bwrwi bwsa thangraya, cherai khwnai thangraya. Ahai obostha tongjago. Onek biyal bibodo khlai tongo. Chini oro twi nungna bo bebostha kwrwi, chini supply taplai kunu bebostha kwrwi. Amni se nuk phaikhe na. Je aswk ni jaga o bobo obostha kwlai tongo. Lama to kwbai mangno. Lama se kwrwi joto. Ar twi kwrwi. Twi sa sing thang si. Ekdom. Kakhlai bai. Icha khe khe wansa bari tamgwi lama kaham kaham. Chini oro tamo mayong. A kono so je kunu sorkar phano biswas khailiya. Oboni mote hinkhe. Age to vote san pai phuru, vote san paio lama rwnai hinwi sawi sanwi vote tlang thango. Tabuk bwskango vote san pai khe norok vote rwnai de? Jesa borok phano wngthung. Norokno lama si vote san pai phano lama norok mwswi maya, norokni manthai soktai manya. Vote to chwng je chini, mane chini wngkotho ma rinai, chini thaikhe ma rinai. Odhikar tongma rinai. Je chini odhikar tongmani, je songbidhan tongmani, abo to chwng jani hamjago jano ma rinai. He? Jara hamjago bono ma rinai. Jani muchungmani. Abo amni song sayang. Je kam khainai bono rinai. Abo se bwle. Hingke tamo wngwi ani estimate hingke ani kwtha je hingke mo lama chwng oro ontoto 1.5 kilometer jaga o tamo chwng bono agi ontoto Kangrasa into Nuna Sora nini ekdom thango wayang waisa bo yang kodoro, tamo para se ma se abo. Do ang kok phuma khna obosso abo hai khai choli thangma lama se ta khwskiri kha. Nini mo bo tabuk lama ontoto uyang twi se lama ang tobo phaidi. Ro sor hor. Iko bo ani pana nai tongkha tabuk. Bari bai. Agi ayang tei phu. Ang oroni thali Sedana ontoto tai 4 rat 5 hat kaono abono phoino phucher horo lama khaina bagwi. O lama khainai rok khaibai sanpai phuru. 10 lakh jonogonni bagwi. Amo himnani, bobo himnani, jotoni bagwi suder manthun. Abo san khai. Lama khe se langma. Langma hoite se langma phainani, wngya khe langma phaiya. Abo hai khe samani. Tao phaito, khe phano mon.